Good morning, jotono hai hai lamsok phio ani YouTube channel o. Hwnkhe aswk kwdwkma ni pore tini hai vlog khai phio ang, twmani bagwi hinbale vlog rok twma rok no khaisinai khe tei ang no sele tongo, mai mui songma rok no khlaima o, haiphano ang selemani vlog rok khai manliya. Tini hinkhe ang ri swngnai ta, hinkhe bono norok no phunuknai hinwi. Ang bahai rok khe swngnai, nai tongdi ani vlog je paiya sak do. Hinkhe agini video rok no bo haino mili roi rwnai ta. Thepa yakrwi roi rwnai. Roma khe ri swngnai. Ri tukuk swngnai ta. Khe ang tabuk thuma bachamani se 8ta o bachao do, hwnkhe tabuk hwnkhe 9ta swngpai ha khe bwswk rok wngnai samaliya. Na, hai de. 9ta swngpai ha khe ba, hor daiti mwktwrwi thangya ang, 1ta rok mwktwrwi thango, hinkhe daiti bachamaya bwle, hinkhe mo wa khaina ma tongya, aphuru khaina jai song songya baijak do. Hinkhe haiphano mungsa swkjakya khai khaijak bai lorwi tongbai ta. Bahai khe rwna khe ang de kha kaitho pok painai hai se. Waisa phuru ani vlog se nainai hai kotor sina. Ada tete swimani twma rok bo board rok khe swimani wngnai na. Ang bono si kha kwaisinai. Waisa phuru kha kaitho ang yong toro thang yong no swng rwya hinkhe aphuru kisa rwng phaimani tak pok de paini kha sama gra liya. Hinkhe bo daiti daiti swngnai hinma se daiti se swngmalio. Hinkhe bo tak se chengjak jao hinkhe ba. Pok de paikha, poknai khe ma uansuk le. Hinkhe bono ang swngbai phunuknai do, bahai khe swngkha, naitongdi. Aswk khe swngkha ang. Swngmaya daiti. Aswk swngkha bo se baba bai, aro phaidi, aro phaidi hojak khe ba. Ade roi naigra masa. Naido nok tola o, omo tongo ta nala hinkhe. Aswk aro tongbai. Aro aro phaidi hwnkhe ba aro nai phaimani tabuk ri swngma swngma se phaiwi. Bara nok lai thang ani nok. Roi tonglai borok nai, ang bo roi gra. Khangrai masa. Tamo tos tisa toi bini ang bo. Koboswk ma kha ba? Mana ya kasu. Hai khe chopre ui roi tong. Nala toksa rok lainai phu borok. Ang oro phaijak sele manang. Sele pe matha thok wngjak ya aswk. Twma rok lulai tongbai. Dal chakjak tongo hinkhe oro tongnai de tongya sido manai de nai naigra. Mwkhwtwng phai tongkha. Bagra tong bwle. Aswk ma balti kainwi kainwi twi thanglaimani. Aro bwle se. Khe oro bo tongkho kisa. Oro bo tongkho khe lighter rok. O khangrai le khe. Bono sogwi tong. Sekang sekang mosa chomani maya. To mairok chabai philo ha phaini tak 10:20 baji tong tak hai songphinai. Aswk kosna ritino ang salsa wngnai na. Tabok khe 1ta 15 se bajai tongkha, taksa se aswk koching he. Ang swng bai ani laka dwk naina gana kaisa se paikho, tak hin bwsak hinkhe rungjak drok hosi ta. Buphuru painai siliya horok se rwnai hwnwi khe togo, bathagwi mwkhang rok suigra tongphlamani thwinai le hai khe ba. Buphuru paisinai tangna. Hor kwrwng ha tang ri tukuno daiti swngbai wngkha bwthar tei se bathak tongkha tei bos dorok o rinai mereng ni ba.